Kaoˍ liˇ mvuhˇmiˬ awˬ na hpawˇ ve Kim Jong Un tehꞈ k'oˆ ve awˬ hawˉ lonˉ tcuh ve teˇ g'aˇ lehˬ, naꞈ lonˉ te leh Kaˇlaˇ hpu USA mvuhˇmiˬ leh Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaˍ lo cawˬ ve laˇ tsuhˇ lonˉ awˬ hk'aw lo bawˆ keu piˇ ve awˬ lawn peuˬ laˬ taˍ ve suhˍ nyi 1822 hk'awꞈ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi htaˇ kaꞈ, naꞈ lonˉ teˇ hpaˍ gu hehˇ leh naꞈ lonˉ laiˉ suhˍ bawˆ keu piˇ ve awˬ lawn shaˍ taˇ g'a kaˇ ve maꞈ hpehꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Kaoˍ liˇ tcuh ve lehˬ, awˬ na hpawˇ ve Kaoˍ liˇ teˇ moˍ lehˬ, awˬ hawˉ hpawˇ lo cawˬ ve Kaoˍ liˇ teˇ moˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, Jaˍpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, USA htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ maˇ kawˆ ve awˬ lawn naꞈ suhˍ lonˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu hehˇ leh, hk'a dehꞈ bawˆ jaw chehˇ ve awˬ lawn, Jaˍpaˍ leh, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ leh USA mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ bawˆ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn shaˍ taˇ g'a shiˍ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ chi ve awˬ hk'aw lo maꞈ te ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, naˆ meuˍ naˆ suhˍ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, chi beuꞈ yawˇ hui lehˬ aˬ ma ve mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ maˇ kawˆ ve awˬ lawn shaˍ taˇ g'a shiˍ ve yoˬ. Kaoˍ liˇ awˬ na hpawˇ ve teˇ moˍ lehˬ, awˬ hawˉ hpawˇ ve teˇ moˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, USA mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ maˇ kawˆ ve awˬ lawn maꞈ lonˉ te tuˬ ve awˬ lawn awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a suhˍ ve yoˬ. Tsuhꞈ beuꞈ maꞈ lonˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ naꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ jaw chehˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn shaˍ taˇ teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a shiˍ g'a kaˇ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Lahu TV Thailand tehꞈ k'oˆ ve Facebook page leh YouTube awˬ hk'aw lo keu k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ shu chaw ceuˬ hk'e le shiˍ la piˇ, mehˆ mawˬ la piˇ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a shiˍ g'a kaˇ g'a mawˬ piˇ tehꞈ dawˇ law kuiˬ te leh te taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn shaˍ taˇ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Lahu TV Thailand tehꞈ k'oˆ ve YouTube leh Facebook chi ve htaꞈ กด subscribe, กด like, กด share, กดติดตาม te taˍ sheˍ meh.